Crash Loop. Crash the Castle. Vamos a probar con ese verde. Es un castillo. Uy. ¿Cómo te ves? Vamos a probar con este. Vamos a intentar chocarlo. ¡Pumba! Yo creo que va a hacer algo bien ahí. A ver, se lo voy a tirar hasta acá. No sirve. Vamos con este. A ver qué hace esto. No sé, están dejando tirarlo. ¡Ah! Ese otro. Y ahora sí. Así se va a matar. Yo creo que hay que tocarlo. ¡Pau! A ver acá. A ver acá cómo hacemos. Ahora acá hay otro castillo, no le... La. Ya me no sirve. Yo creo que casi te doy video. Adiós.